Байраймӕ хӕлар нал ӕвӕрд судзаг ӕвзаг, судзаг ӕвзаг цӕмӕн ме взаг цывзыйы хуызон судзаг кӕй у, бӕргӕ фӕндид мӕ, фӕлӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ирон ӕвзаг цавӕрдӕр судзыны ӕууӕлтӕ кӕй райста ӕмӕ йӕ уавӕр бынтон хорз кӕй нӕу. Абон райстон Сиукъаты Никъалайы замманайы чиныг Дун-дуне нӕ алфӕмблай. Раздӕр цы чингуытӕ иртӕстам мӕ цы автортӕ, уыдон уыдысты аивадон, ай та у зонадон у астрономийы тыххӕй. Ӕцӕгӕн бирӕтӕ бадис кӕндзысты, иронау куыд ис астрономийыл фыссын, фӕлӕ мӕ хӕлар раздӕр бирӕ предметтӕ уыдысты иронау, астрономи дӕр. Сиукъаты Никъала йӕхӕдӕг куыд фыссы, афтӕмӕй хӕрзӕрыгонӕй рауагъта йӕ фыццаг чиныг. Ныр та цы рауагъды кой кӕнӕм, уый рацыди 1994 азы. Дыккаг хатт ӕй рауагъта ӕмӕ йе взаг у диссаджы хорз, ахӕм зонадон чингуытимӕ чи нӕ фембӕлд, иронау фыст, уый ӕцӕгӕн тынг бадис кӕндзӕн. Никъала йӕхӕдӕг афтӕ дзырдта, хӕрзгыццыл куы уыди, хъӕууон куысттӕ куы кодта, ахуыр кӕнгӕ, скъолайы ахуыр кӕнгӕ, уӕд-иу арӕх хосгӕрдӕнты рӕстӕджы баззадысты быдыры мӕйдартӕм, талынгмӕ, ӕмӕ уӕд йӕ хистӕр ӕфсымӕр арвмӕ кӕсгӕ афтӕ загъта, эх, куы зонин, уӕртӕ уым арвы стъалытӕ цӕмӕн судзынц мӕ цӕмӕй судзынц, ӕмӕ уӕд Никъала йӕхимидӕг куыддӕр фӕфӕсмон кодта, уый тыххӕй мӕ йӕ хистӕр ӕфсымӕры ахуырмӕ нӕ уагътой, уыдис хистӕр, ӕмӕ йӕ сӕ фыд ныууагъта, цӕмӕй йын кусынмӕ ӕххуыс кӕна. Мӕ Никъала йӕ хӕстӕг йӕ зӕрдӕмӕ бадардта ӕмӕ дарддӕр райдыдта астрономийы хъуыддӕгтӕ кӕнын. Ӕмӕ ныффыста ацы чиныг дӕр. Фӕлӕ уый чиныджы тыххӕй фыццаг дӕнцӕг уал дзы ӕрхӕссӕм ӕмӕ йӕ бамбарӕм, зонадон хъуыддӕгты дӕр ирон ӕвзаг кӕй кӕрды, ӕрмӕстдӕр дзы пайда кӕнын хъӕуы. Цыппӕрдӕсӕм сӕр ӕфтуангонд у, фӕлӕ йын ӕнӕныффысгӕ нӕ уыди. Ӕфтуангонд цы амоны? Йӕ уидаг у ӕфтуан. Ацы дзырд ныры царды тынг хъӕуы. Цӕмӕн? Зӕгъӕм, цасдӕр рӕстӕджы размӕ тӕлмац кодтам, ӕз дӕр дзы архайдтон социалон хызӕг ВКонтакте. Ӕмӕ дзы бирӕ терминтӕн нӕ бон нӕ уыди ирон аналогитӕ ссарын, уый тыххӕй ма ацы хъуыддаг фыццаг хатт ӕххӕст кодтам. Уымӕй размӕ, зӕгъӕн ис, мӕ историйы ӕххӕстгонд никуы уыди ахӕм нырыккон фӕрӕзтӕн ирон нӕмттӕ дӕттын. Ӕмӕ дзы ахӕм дзырд уыди приложение, кӕцыйӕн Вячеслав Иванов ацы инициативӕйы фӕлгъауӕг ссардта заманай ирон дзырд ӕфтуан, приложение. Ам дӕр Сиукъаты Никъала йӕ чиныджы кӕцыдӕр сӕрӕй афтӕ зӕгъы, ацы сӕргонд у ӕфтуангонд, ома приложениейы хуызон. Ӕмӕ ӕрмӕст ахӕм документтӕ, таблицӕтӕ нӕй дзурӕн приложение, сӕйраг текстмӕ приложение, сӕйраг текстмӕ ӕфтуан. Фӕлӕ, зӕгъӕм, комкоммӕ чырӕ телефон кӕмӕ и, уый дӕр дзы арӕх фӕпайда кӕны ӕфтуантӕй. Приложениетӕ хъӕуынц компьютерӕй чи пайда кӕны, нырыккон медион сферӕйы чи архайы. Уымӕ гӕсгӕ диссаджы хорз дзырд у ӕфтуан, мӕ хӕлар. Ӕдзухдӕр дзы йӕ лексиконмӕ чи райса, уый дзы ӕдзухдӕр пайда кӕндзӕн, уый тыххӕй мӕ кӕм не мбӕлы, уый тынг стӕм и. Гӕнӕн уӕ фылдӕр хай ацы видеомӕ дӕр кӕсдзыстут YouTube ӕфтуаны руаджы. Уыцы хахх хонынц эллипсы стыр сӕмӕн. Сӕмӕн, нӕй зӕгъӕн, астрономийӕ, ӕрмӕстдӕр астрономийӕ у, раздӕр дӕр ӕй хуыздӕр зыдтам сӕмӕн, уый тыххӕй ӕмӕ уӕрдон кӕмӕй, бӕхуӕрдон, хӕрӕгуӕрдон, уый сӕмӕны хъуыддаг хорз зыдта. Фӕлӕ ныр цӕмӕ ӕрмынӕг и, уый нӕ зоны, уый тыххӕй ма сӕмӕнтӕ, ома осьтӕ, ӕмбӕлынц нырыккон транспорты дӕр ӕмӕ бӕхуӕрдон хӕдтулгӕ куы раивта, уӕд хӕдтулгӕйӕн дӕр сӕмӕн и. Не взагӕй уыцы дзырд цӕмӕ цыди, Хуыцауӕй зонӕг. Ӕмӕ Никъала дзы пайда кӕны куыд астрономийы сӕмӕн, ома планетӕтӕн дӕр ис сӕхи сӕмӕн, уый алыварс здухынц. Афтӕмӕй дыккаг фокусы исты ӕнцон судзӕн буаргъӕд куы уа, уӕд уый ссудздзӕн. Никъала ам дзуры линзӕйы эффекты тыххӕй. Линзӕ куы сывӕрай, уӕд дзы фокусы йӕ быны цы вӕййы, уый тӕвд кӕнын райдайы ӕмӕ хаттӕй-хатт ссудзы. Ӕмӕ дзы спайда кодта дзырд буаргъӕдӕй. Линзӕйы бын цавӕрдӕр буаргъӕд куы уа, уӕд ссудздзӕн. Буаргъӕдтӕ тынг хорз дзырд у, зӕгъӕн ис, ныр фыдуаг митӕ чи кӕны, ахӕм лӕппуйӕ ис бафӕрсӕн, цавӕр буаргъӕдты бын та дӕ? Уый тыххӕй ма буаргъӕд иронау, ирон дзырд буаргъӕд амоны вещество. Ӕрмӕст ахӕм криминалон хуыз нӕ, ахайдӕр, фӕлӕ кӕмдӕриддӕр вещество ӕмбӕла, уым ис буаргъӕдӕй спайда кӕнын. Зӕгъӕм, ис зӕгъӕн, дӕ ламинат цавӕр буаргъӕдӕй конд у? Сармадзаны нӕмыг дардмӕ атӕха ӕви ӕввахс ран ӕрхауа, уый уыдзӕн йӕ райдианы тагъдадӕй аразгӕ. Ацы тагъдад, ӕвӕццӕгӕн, тӕлмац кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, йӕ фыццаг уидагӕй тагъдӕй йӕ алчидӕр базондзӕн, фӕлӕ тагъдӕй бирӕ пайда кӕнӕм, ӕрмӕ тагъд нӕ ферох кодтам, Хуыцауӕн табу, фӕлӕ дзы цы дзырд ратагъд ис, тагъдад, уымӕй нӕ пайда кӕнӕм. Афтӕмӕй нӕ уый сӕр дӕр бахъӕуы, зӕгъӕм, иу хӕдтулгӕ иннӕйы скъуырдта, ӕмӕ инспектор фӕрсы, цавӕр тагъдадимӕ цыдтӕ? Цавӕр тагъдад систай дӕ хӕдтулгӕйыл? Ома тагъдад у скорость. Тагъдад, скорость, ма дзы пайда кӕнын хъӕуы ам ӕнӕмӕнгӕй астрономийы тыххӕй чиныджы ацы тагъдад арӕх бахъӕуы. Уый тыххӕй ма планетӕтӕ дӕр, кометӕтӕ дӕр, стъалытӕ дӕр, ӕмӕ суанг галактикӕтӕ дӕр цавӕрдӕр тагъдадимӕ змӕлынц. Уыцы тагъдад та махон зӕххонтимӕ абарын зын у, уый тыххӕй ма бирӕ тыхджындӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр тагъдад куыд зӕххон, ахӕм афтӕ уӕларвон хъуыддӕгты дӕр бахъӕуы. Йӕ астрономон мигӕнӕнтӕ сӕ дырысадмӕ гӕсгӕ уыдысты тынг раппӕлинаг. Цавӕрдӕр астрономы кой кӕны Никъала, мадам йӕ рӕстӕджы цы мигӕнӕнты руаджы кастис армы, уыдон тынг хорз уыдысты ӕмӕ спайда кодта дзырд дырысадӕй. Дырысадӕн йӕ уидаг у дырыс. Ам дӕр дӕ бон бӕзн куыд уыдис, гыццыл ахӕм ӕнгӕстӕ дзырд у, уый тыххӕй ма дырыс амоны точный, четкий. Ацы дзырдты арӕх бахъӕуы. Зӕгъӕм, кӕимӕдӕр ныхас кӕныс, хъуамӕ фембӕлат, ӕмӕ дын рӕстмӕ дзуапп нӕ дӕтты, кӕд хъуамӕ фембӕлат. Сахат раздӕр, сахат фӕстӕдӕр. Мӕнӕ дӕ ис афтӕ бакӕнӕн. Дырысӕй ма мын зӕгъ, кӕцы рӕстӕджы хъуамӕ фембӕлӕм мах уыцы ран? Дырыс у точный. Четкий нысаниуӕг дӕр ма йын ис, ӕвӕццӕгӕн, исты къамӕ ис, зӕгъӕн, кӕнӕ нывӕй йӕ дырысдзинад тынг хорз у. Никъала дзы дырысады хуызы спайда кодта. Кӕд дырыс точный у, уӕд дырысад та контекстӕй уыдзӕнис точность. Географион картӕйыл фыццаджыдӕр равдисынц объектӕн йӕ географион координатӕтӕ, уӕрхад ӕмӕ дӕргъад. Ам ацы цитатӕй дӕр бӕрӕг у, кой цӕй тыххӕй чындӕуы, фӕлӕ уӕрхадмӕ дӕргъад, зӕгъӕм, кӕмдӕр дӕ хӕдзарӕн йӕ арӕнтӕ барыс ӕмӕ дӕснымӕ фӕхуыдтай, уӕд ын иронау мӕ хӕдзары уӕрхадмӕ дӕргъад мын сбӕрӕг кӕн, куы зӕгъай, уӕд зӕгъдзӕн, ай цавӕрдӕр диссаджы куырыхон у ирон ӕвзаджы, мӕ дын гӕнӕн ис хуыздӕр ӕмӕ дырысдӕрӕй сбара дӕ зӕххы гӕппӕл. Ӕмбарут ӕй, уӕхӕдӕг контекстӕй уӕрхад кӕй у широта, дӕргъад та дӕлгӕтӕ ӕмӕ комкоммӕ географийы хъуыддӕгты географийыл дзургӕйӕ, зӕххы скондыл дзургӕйӕ, ӕнӕ ацы дыууӕ дзырдӕй, ӕвӕццӕгӕн, ныхас хорз нӕ ацӕудзӕн. Дзырдӕн зӕгъӕм, мах арӕзт стӕм скӕсӕнырдӕм, хизӕм иу тӕлмӕй иннӕмӕ ӕмӕ алы хатт дӕр нӕ сахат фӕраздӕр кӕнӕм иу сахат. Никъала рахызти сахатон такты ӕмбарын кӕнынмӕ ӕмӕ дзы уыцы тактӕ схуыдта дзырд тӕлмӕй. Ацы тӕлм комкоммӕ нӕдӕр география, нӕдӕр астрономия у, тӕлм Иронау амоны полоса, полоска, мӕ ацы тӕлмӕ ис тынг уӕрӕх спайда кӕнӕн царды алыхуызон ӕууӕлтӕ, царды алыхуызон цауты. Зӕгъӕм, ис фӕндаг дзы ратӕлм кодтой быдыры астӕу. Ома фӕндаг полосайы хуызон, тӕлмы хуызон рацыд. Кӕнӕ цӕмӕдӕр дӕ бахъуыди раскъуынын цавӕрдӕр хъуымацы гӕппӕл. Уыцы гӕппӕл дӕр ис хонӕн тӕлм. Раскъуыдтон иу тӕлм, мӕ дзы мӕ цӕф абастон. Комкоммӕ дзы Никъала та пайда кӕны сахатон тактӕ афыссынмӕ, ома сахатон тӕлмтӕй иу тӕлмӕй иннӕмӕ хизӕм. Зӕххы цъары мӕ дзы цавӕрдӕр дӕнцӕг хаста ам йӕ чиныджы ӕнӕмӕнг кӕсгхъуыди ахӕм. Афтӕмӕй уӕлдӕфы ӕнгомад уыцы иу бынаты куы фӕтынг вӕййы, куы та фӕлӕмӕгъдӕр. Уӕлдӕфы ӕнгомад амоны плотность воздуха. Ӕнгом дӕр амоны плотный, фӕлӕ ӕнгомады хуызӕн дзы нӕ фӕпайда кӕнӕм. Ӕмӕ ахӕм зонадон хъуыддӕгтыл дзургӕ ӕнгомад ӕндӕр бирӕ рӕтты бахъӕуы. Зӕгъӕм, ӕрмӕст уым дӕр нӕ раст зӕгъгӕ, зӕгъӕм, фӕстӕмӕ та арӕзтадон фадыгмӕ рахизӕм, ӕмӕ чидӕр ӕлхӕны агуыридур, кӕнӕ паркет, уӕд йӕ бон у зӕгъын, йӕ ӕнгомад та цас у ахӕм ӕрмӕгӕн. Мӕн фидардӕр хъӕуы, тыххӕй мӕ йӕ кӕм ранывӕрын, цы ранывӕрын, уым тынг арӕх рауай-бауай кӕнӕм нӕ бинонтимӕ, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ ӕнгомад фылдӕр уа, хъӕбӕрдӕр уа ӕрмӕг. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй ӕрдзы ис дыууӕхуызон электрады – ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг электрадтӕ. Ӕвӕрццагмӕ ӕппӕрццаг ӕрдӕбон дӕргъадмӕ уӕрхад кӕрӕдзи фарсмӕ куыд цӕуынц, афтӕмӕй ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг дӕр фаззӕттау арӕх иумӕ вӕййынц. Ӕндӕрхуызон дӕр ма сӕ зӕгъӕн, ӕндӕрхуызон нӕ, фӕлӕ ма дзы иу дамгъӕ хицӕн кӕны, уый дӕр раст у. Ӕвӕрццаг куы зӕгъай, уый дӕр раст у. Дыууӕ ныффыссынады сын ис, мӕ дыууӕ дӕр раст сты. Цы амонынц? Адон дӕр ӕрмӕст зонадон хъуыддӕгты нӕ бабӕздзысты, фӕлӕ хуымӕтӕг царды дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хорз сахатдзысты. Уый тыххӕй ма ӕвӕрццагмӕ ӕппӕрццаг сты положительный ӕмӕ отрицательный. Ӕмӕ ам электрады тыххӕй, электрон тыхы тыххӕй дзуры Никъала, фӕлӕ, зӕгъӕм, цавӕрдӕр цау ӕрцыди дӕ царды, уӕд дӕ бон у де мдзурӕгмӕ афтӕ бахатын, тынг ӕвӕрццаг хъуыддаг мыл ӕрцыди, афтӕ мӕ афтӕ. Кӕцы дзы цы амоны? Ӕнгӕстӕ зӕлынц, ам ис фӕхӕццӕ кӕнынмӕ положительный, отрицательный рахонӕн кӕнӕ ӕндӕрхуызон. Куыд сӕ базонӕн? Се скондмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, загътай ӕвӕрццаг. Йӕ фыццаг хай куыд у ӕвӕрын, ома ӕвӕрын, ӕфснайын, положительный. Ӕппӕрццаг загътай, цавӕр у йӕ фыццаг хай? Ӕппарын, ома минусимӕ, ома отрицательный. Уымӕй сӕ тынг ӕнцон базонӕн. Атомон уӕз Менделеев райста сӕйрагдӕр хиадӕн. Менделеевы иртӕсты тыххӕй дзуры Никъала ӕмӕ дзы цавӕрдӕр ӕнахуыр дзырд хиад, хиад. Хиад амоны свойство кӕнӕ качество. Ома атом иртасгӕйӕ Менделеев йӕ сӕйрагдӕр хиад, сӕйрагдӕр качествойӕн райста йӕ атомон уӕз. Ӕвӕццӕгӕн, хиад дӕр ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг куыд сты, афтӕмӕй хуымӕтӕг цардмӕ дӕр хорз рацӕудзӕн, уый тыххӕй ӕмӕ качество ӕмӕ свойство кӕм нӕ хъӕуынц. Фӕткъуыты кило куы балхӕнай, уӕддӕр дӕ бон у зӕгъын, фыццаг мӕм сӕ хиад хорз фӕкасти, уый тыххӕй ӕмӕ дзӕбӕх ӕнгом уыдысты, фӕлӕ дзы стӕй хӕрын куы райдыдтон, уӕд мӕнӕ цыма пластилины ууилын, афтӕ ис дӕ бон зӕгъӕн, уымӕ гӕсгӕ ацы хиад дӕр хуымӕтӕг царды тынг хорз бахъӕудзӕн, мӕ хӕлар. Ам Гъайдӕр ӕппӕт дзырдтӕ не сты, Сиукъат Николай чиныджы цымыдисаг кӕдон сты, уыдон. Кӕд бацымыдис дӕ ацы чинагмӕ, кӕд ма бакӕсдзынӕ астрономийы тыххӕй иронау, уӕд дын бынӕй ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн, уый руаджы дӕ бон у равгӕнын ацы чиныг электрон библиотекӕ бӕрзӕфцӕгӕй ӕмӕ йӕ бакӕсын, кӕд ӕй гӕххӕттын хуызы не ссарай. Ӕмӕ ӕнӕуи та, мӕ хӕлар, хӕрзбон дын зӕгъын ӕмӕ дӕ царды пайда кӕн ӕрмӕст астрономион дзырдтӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕуи дзырдтӕй дӕр. Дзӕбӕх у мӕ хӕлар.